Otebe sobera osekera bawa sogelo sakutiba. Kadile fele kutibe. Nila oleseka nila wadoka. Ushe wache karo bewa otebe lagosa. Asele warola oseka watebola. Osegole ora gojiba wale o. Des balles, les balles, des balles, malibu. Dibina, des calibos, des kiriba, des calibés, la go. Dibina, des calibés, des calijo. Simbila, que des balles, des calibés, des calibos. Bonjour à ceux qui m'écoutent. La vidéo aujourd'hui, c'est pour faire un soin très particulier. Un soin pour une personne auquel. Disons que tout a été inversé, c'est peut-être une cause d'éveil, hein, c'est peut-être positif, mais disons qu'on a un corps de la personne qui est correctement comme ça. Donc on trouve que l'extérieur, il est à l'intérieur et c'est l'intérieur qui est à l'extérieur. Donc ce qui fait que cette personne, il y a beaucoup d'esprits qui viennent se poser sur lui parce qu'il ne comprend pas beaucoup ce qui lui arrive. Et aussi, certaines parties du corps, il y a beaucoup de grains de beauté. En fait, ces grains de beauté ou des taches de naissance qui sont significatifs de quelque chose dans sa vie. Donc, les grains de beauté et les taches de naissance qui signifient l'endroit où l'âme il est passé, le tour qu'il a fait dans le corps et le tour qu'il a fait pour sortir parce qu'il n'a pas pu trouver la personne correctement. Il n'a pas trouvé où sont les organes génitaux. Chose essentielle auquel un âme, un esprit regarde pour savoir si, vu qu'il a demandé à être un homme, s'il est vraiment tombé sur quelqu'un qui est un homme ou bien une personne qui est une femme. On commence tout de suite. Vous savez, la boule fait les vaches, na kodin bazé. Vous savez, les ousago, c'est na kodje, va kiningiri bazé. Sekene masake chama chimini bagine benisha isha bene fere kere vezikene bagine gere becha singili vare kere kele gecha singili panegone gere gecha changu ajikachu aigaru paido kaso taklinga ire geru giru giru sangile gaido gecho edama kuzingile geru sankone bele gajo yeka gori maligazo sandola le gato chabela kudingile garu Shimbalu, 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 kilimbalu, aluka, budigaligaru, Ivila kulikeda wa iduka, budigaligaru, Ijeba budigaligazo, Yeba budigaligaru, Shambela lekero, tebela kulibilingaru, Yes, mana gulisa, kudibina, kudigilibaru, Tebele wale kaso, kidipan, sugila giligaru, Tangila ude kozela, Ige wale kurila. Les kango jela kadibina ole kale jela jasome la kutunga katika la tiki la kitamba singi j'ai attaché ça pour pouvoir faire des sons de musique corrects. Là, ça va mettre correctement. Je sais pas ce qui va arriver, donc je mets ceci pour faire au cas où il y a besoin de danser pour rythmer correctement. Aujourd'hui, il fait pas très beau, il fait un peu frais. J'ai pas fait un grand feu, donc je vais pas utiliser le tambour aujourd'hui. Chose très essentielle pour un guérisseur traditionnel ou un chaman. Barista esa goya goyesha tabela keyesha goya keyesha shavecha leosha gaya sovaya shibilaya shavela chilebeya kosedawa singelesha ito bailo
do pai no pai do ga wo ra ki din pai do shava ja wa shai ka ya jala samba jo shava ya wa shai gu savara da wa sa ka da va vai java ya ai do sambeda ai zubaya savaya ai zubaya chubaya ai chubela subela ai chubera chubela ai zubechenga ai shovaru barundaya sai bela ya shumba wa laida kaya ai jovera shumba wa laida jaya ai tavicha pidi pagu dai non pila ai rupele kai rubela ai sovela ai rubai kela ai chovela ai songo dai lokela ai chovele subela ko dai lover ai chobamba sai no pade ai romba ko lai lo kaza ai chobela ai somba wa sai na kaza kai sondera pishonge wa lai du kanzu baja kai sobela soba wa lai no kaza Jai tu bera kanza wa sai no kaza jai lombe ya sudi wa jai kuda o shako nai no baza jai do pitangi dangi jakai no pai tombe rango jangi la konde jai tu bera kole so kai tombe le subela konzai go penda wa sengura jujasa ai polesa ai chobesa ai tobira ai tobi ai tombesa ai tombesa ai tombela ai tombe songesa kujimba wa singuli kaja chobik singesa torik singesa ai torik lingisha kulinga kuja kulinga ja ai tombak ligazo ai tombak ligara ai tombak livajaga ai tombak livantanga ai tombak livanshavala kai tombak lingaza ai yo bai go yaisa ai ru hai do kaisa ai chomera ai do bele kai do gerli laika ai gurek de kaisa ai de kaisa ai de ko sabela ai do gesha ai do bai do bata ai do bai do becha ya kai do ru kaila osa ko lai de kaira ina bai do kaisa de kai lo chai di kai chala ta dai romba wa sai chala ta bai ra kala baramba la kai jambai na kanga ayuna bolai son dai la pin dai son Pindai sha, pindai saga, pindai ra, pindai sa, pindai vola, pundai soka, pundai ro kai tombai cha, tumbai la, tumbai ra, tumbai ra, shumbai ra, shumbai ra, shumbai soka, shumbai walai, shumbai sha, ai tumbe lo kando, taingola, tumbai rongeza, shumbai ra kando vecha. Sombe la, sombe kea, sombe wa songole kiza. Savera koza, la kazo, la koda. iPhone mbola suda, konjera la kanzola. Konze sawa kunzuri la kundi vainu konja. Falita, falira, faliha. Falisa, falicha, falichupa, falisa, falifi, falisha, falija, falisha, faliha, faliha, falishika, falija, falishila, falisha, falishiva, falisha, falishi, falish, falishungira, falisha, lishia, falishi, falishiva, falishi. Falishina, falishi, falihiri, falisha,
fali haluba, fali halura, fali halusa, fali hu, fali sha, fali huga, fali ba, fali heza, fali sige, fali ose, fali huje, fali ha, fali weze, fali ha, fali hege, fali ha, fali rele, fali ha, fali le fole se, fali hele, fali ja, fali mi, fali sa, fali ha, fali vi, fali ha, fali hira, fali ha, fali mi, fali ha, fali hida, fali ha, fali mi, fali ja, fali fita, fali sa, mano, mano sola, mano sola, mano kola, mano sono, mano sha, mano tola, mano sola, mano to, mano songo, mano aino pelemba uzi ile koneza no manya tene mano semana one kanu wa ya se kayo wa shekela oleru sega widelo wa wechena oninga yo ita kule bayu tibila ule kola yo sangala otegeya uteba ole kela wasangole kadole karumba ole kela asawole sakela ikabele gela asawole segura mbela kongole shela masone manunu machone manunu mavuni mahondo mahone majono mashawone ono masuki undo asoke wajono wasonge wahono hodi maono majoni maono makone maono wasonge maono wasoge waru maono wasove maono wasongole maono wasove maono songi watu maono kudu maono wakudu maono wapode maono wasongole maono wajali maono wajaluse maono wajoze maono wajereke maono wadobe maono wajere maono wadali maono wasove maono wakadi maono wakazili maono washoge maono washongeke maono wasore maono semba weshe maono bali wasengule se kuta wali ngule se Asali wasoge konda wali gudiba asagi na udu shimba wali ngulisha balinga uza kudi wali ngulishi dali bule se kudi wasagi rabu adiba wasigira widi balakule davili kadule washagi wadulu wadiba wesigiru baliki waluru Sabele adule kabele wasangu sakele valo sheba utinangolo sabene hadola bele kawale hol asabele sagole gawase hoda sombe wajerola pede wale voda meka wale rola no lo fa uje ba wale so tane bantu basinga la kondira bombesa Tangola ponde wasena kondera boneka sevela shina kondela gonesa with bauti girimba buza afole fole bauza jegina gole wasa ate vale bela wase gode mawele wase gola gode mberigaru ishangola kelimba wasena dongele bela waje wasingele wautina kote bale mbela kuzini de bale wudi kuzana e kala bela herana de vale ke la kuzana de fale bela hodana sila bedana
Perengalo valo sena kunde balembela so. Yevo la yiru karu, ha yeho la yiru kaju. Kazumbale utengu lewa sanki la kiringaru. Kajumbale bina sanga, kajambale bina hanka. Dakanembela songe na kunde la kiringaru. Aya se ba yuto bani wantingu la fuira bonika wale son kad bela ule seka pele waso keda bole karo ba ude chela tambila kondela adubala kodeja kandi wasangela kandi va wa kodela maseko na vera koleva wasegoda dabani kadibina kedimba kedimba vida kiri ya kodibina koliga jibina kedimba Bari Vikiri, Tabala Sangala, Pandala Wasankandada, Tambala Kadala, Kujimba Wakudirila, Dinga Wakudirila, Tongila Kundirila, Dongi Wasangirila, Chambila Wasangirila, Kundila Wasangero, Kanduli Bulisa, Isabelle Kodela, Kundila Wasangera, Buli Wasankila, Gudiba Wasigila. Rangi wasangela, rangi wasangela, wasugera bu watugila kuningaju, sabela kudu, dakuru daluso te belu te baure kulazu, idabudi gajuri galu de lagu, asungela kolo jenga usiningaju, taribi na koliba, atibi na bole kalevela, tibila uli kalevela, abila uli kalerela. Sabuni mila kalesa, tabile na kujibera, melekina mege dibila, dina mikala, yela likale. Sangole kazebalu simbila kole bilina ju. Dali banimbo semela tombeli benanko, shavili karibu sebela kudibili kalko, lu dibila gu. Dibili kaligaru dibila gu. Tambale watundila kutawa segolesha yakaguri mela yikagu zimbilagu wasankuri mbilashu milagu ndibilasu debele utugu tibila uli kulija emona watenga watankuli benenza bebe rupelu ajumbela kunbilaka aidubela kulva yatanduri kiligaija ansambigiligagu wasankunimbiligadu aito belekaru chibila kudibilingadu andubale binanza yakanguli biningana aito benimbinaka timbile kudibilingadu ailapenembila ichuk jiba wanzikilingaza aintarimbiliganju kiriba walengolikaza aito lemelikadu chimbila kunimbilikaida Aila kalibelesa kalipa kudibinigalu Aidebe bilaso kalipa kulibirigaru Ainombale bina isonga Aimbela kalinga igola Endo baile kaisoka Vichengola rimpenuga Ibele wasonko ribina kozimbiliganzu Inju tibile ikudela Kondela wala ilokela Yakogore watego sebela kudiviningadu Ainchubiribinangu yekanzu binigadu Ainfelibinigaidu pinimba wasingiligaru Aindu belikaizu kilibangu likilimbaju Aindu birumbao simbato minukuza Aintore benaso ediba wale konenta Aitoba waseko jamina wasingilikanta Rumba wale soga Dembela kaningajo Yepanimbila tome Nakando bino kando Rumba waseko dembila kozimbinaja Yaka guri mbileja Yaka guri buleja Yaka ruba unesa Kulimba wasikunimba tongala Yoka guri balingazo
yeka bele benekando, yaka hole beningado, yeka sombele kado, semira koje meningado. Yapayo, yapa hosa, yokando le pinanto, yakaro pelegozo, adimba wasengeligado, yaka guri beringado, yaka banikalibago, yaka huri beligado, yacho peyato be tibina dongeri binanto besa. Yetano yeta kodere bina kode beringalo, yaka uri bele wase kode wale perigalo. Kunyacho fena puta non pele malegelava eta vede kirimbalo yeta hole bene kazunga wata kujibini kaju yiwansungiri kandu chibina kunimini kangu jisa tabe wata una tebere kolipato yetago tebele o shiparo tebelajo Isiku dambulicha, ikidambuli kilimbado, itagu dikiligaru, yusahu dikiligado, yipalo piripajo, kiriba udikiligaru. Na sumili kaliba, sibili karburi pili karba. Itibili fila likuchi bili lukaribili kija. Sabila ulikiliba, tumbili pinensinga. Diba wale sungiri bila kudibili kenziga. Antube la kunzila, la kundila, la kunji. Uliki watumbila, la kunzili, la gonda. Airo payo, airo gayo. Simbayo, kore gayo. Teya, sambahe, teya, uwe. Hey, topela, poe, popole, ora. Ole, kahola, hola, wo, teya. Oya weta bala kuda kuna boya kuda budi ginda wasingula heya oya gumbija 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 ju gumbija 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 ju heya baba hu heya baba hu ya badi badak di beta you bite you bite biri bite sungira kuyuyu kurimba wasingula shungira ngudinga ahu biya kuriba ida ujigura bumburi hana bala fatangana ber shunge mahole ber shun para bari chuba chowa hayya choya uge bumbe yo Hoya, baya, bay, hoya, baya, Pichuba with the butcher carababa, sitting piri, yo, bambo, Teya, kunderembe, bello simbere. Desembere fore bombare kuru. Basi la kutembea kitangala pejewa makinas. Aseme na mote na mbona mbedemila kolesa. Zeba ole kozeba, zebila ole koleja. Simba ole koleza, kozebila ole kolera. Mada ole koleja, Amerika ole koleza. Shapa ole koleza, tabelika lo pare belasa. Inate semela tova, hande banu kandida, inte ramerikan tuza, inte balemina tuzaza, inte garbina kundeza, shambale kolembasa, kunimpan sungidi pinan tubaza, tabera bela koze bida wasigale vaza, yaka gwedimbele kanzubaza, aitu bandu pagidigas, lipangul de kilibich, kairu kambi de kiligaru, paidu painu, kidimba wasingili kanguzaza. Adere bela kode bira kode mereka sungaza Hayaitu kapi nakile kabu Tangu gaza Chubaitu kapi Railu kirum bailu kairu baza Yukaitu mere bela kuzaza Yukairu pe wasanku legli gaza Wasanku jima sanku dekili bar Yatandu li pina kundikili jar Yakado pere kaito chimila kode kilingeza Hayubiya, hayuriya, yubiya, itubauli guiya,
Sakura guya, sakura guya, sakura guya, wasakuye guriya. Haijo, haijo ka, haiko, haiku, haiko, haibura, haibo, hayuta. Haigo, haigu, haigo, haiu, haiba, haibu, haiba, haibu. Haiba, sukiwa, shukiwa, ligulisha, wasabe, washaku. Washave, washabui, washauji wibabu, ikabui wajiwa, azuga, sukira, wajiga, rubiwa, wasakura buliga, wasakua guiwa. Alors, en ce moment, on a regardé les étapes de réincarnation de la personne. Donc, la personne a été incarnée de manière différente. Il y a l'âme qui est arrivée, l'âme est mal positionnée. Donc l'esprit, il est arrivé en seconde. Lorsque l'esprit est arrivé en seconde, il a trouvé que l'âme n'était pas à son emplacement parce que lui, il savait exactement où il allait se placer l'âme. Donc, il est venu regarder les organes génitaux de la personne. Après, il est allé voir où se trouve l'âme. Et après, il est parti pour se réincarner. Donc, vu l'âme, il est passé outre, il a regardé les organes génitaux et il est passé par-dessus tout. Et il est arrivé pour s'incarner à l'arrière de la personne, le devant. Parce que lui, il avait décidé d'attendre que l'esprit soit là pour qu'il puisse s'incarner. Alors que l'esprit, il était là, il le regardait. Mais seulement, il attendait que ce soit son tour. C'est toujours le deuxième. Donc, il est allé s'incarner dans le dos. Et du coup, il est devenu du dos. Mais il était à l'envers, bien sûr. Et du coup, il y avait l'esprit qui est arrivé. Il a fait le tour, il a regardé l'âme. Dès qu'il l'a vu, il s'est incarné. Donc, il a regardé tout le devant. Il n'y avait rien. Il a regardé dans le dos. Il a vu quelque chose. Mais vu qu'il a continué sur sa course pour s'incarner, il est tombé au niveau des jambes. Aha. Donc, l'esprit s'est incarné au niveau des jambes de la personne. Ah, bien sûr, en descendant. L'âme s'est incarnée en descendant. Donc, tout le monde est dans le dos. Donc, étant dans le dos, on essaie de trouver les choses où ils sont. On ne les retrouve pas et on les met à l'envers. Donc, ce qui fait que là, à l'heure actuelle, là, à l'étape du soin, on est à une personne qui ressemble à le truc là, qui est un crabe. Voilà, c'est un crabe. Donc, les crabes, il y a les bras qui sont beaucoup plus longs que les pieds qui sont beaucoup plus petits. Et aussi, donc, le ventre de la personne, comme ceci, les jambes et tout ça, tout s'ouvrir. Donc, ça vient le devant de la carapace, les poumons. Ici, sort aussi les yeux. Donc, oh, ça fait mal, ça fait froid aux yeux. Donc, on va essayer de soigner tout ça, ce qu'ils vont nous dire. Donc, ça va les pandembale pour n'embêler quand ça va les a. Et c'est pas lever la côté, pas les vas, c'est bien la connaître que les galza. Tambili va lever la cause, mais la que les va les coups, les gars. Sagi l'embelle pas, les dina, coudimbili calvé. Et des bas aussi qu'il est, c'est bien la coudikili calvé. Zambele calva, jambela, columbela, kazé. Dauli kalza, kulimba, wazingili gazu. Arriva li kudila, bile kudila, kudila. Kudiba li kudila, li kundila, li kudi. Davila li kudila, utimbila gudisa. Ebiva li kudila, daulisha. Yeka gudi wasugila, wasangudi gudisha. Asili wa kuzila, wa kunziva li kinza. Asumbila kundila, wa kundile na kunza. Vile la kumbila, la kumba, yesago, likambe, le kanzela ngulisha, njipa ulishingi, la kundile na kunza. La fila, la hotela, la kojal, la ngole banengeza. La songi, la conville. Kunrila la kunza, fila hela fela het, kundela na kunda, filipa uli filipina kunzi biringavu, na kudibininga guza, kudingila kunvila, kudingira kundila, dingawa kunzila, zongila kunvila, la kunzila la kunrila, bini wasunku dina kumbila na kunza,
Belingi wasun kula, wasun kuda, wasun ba. Belifi wasun rula, wasun tida, wasun ja. Wasun ki, wasun vid, wasun tidi, wasun da. Belingi wasun jila, wasun hiya, wasun ba. Osingi wasun kuda, wasun bida, osinga. Baye pele wasu, tehilango lingatu, changi kabe. Kari laule keza kuliba hela kilika uligeza kuliba wasi kligida wasi kula kuligada na kungi na nikaba sinkera utegela uligeza wasakula gudesa gusina ngulibelasa wafale vale keda mbele kaingudi bilingada ya sankudi binigadu ya utiligani gadu sankuni manikazu ya urili manikazu Tebe na melekazo kele bangu le melekaza ya pa bela belekado ya waru la belekazo ya uche la belekazo kele ba wale kele manu wa du belekando e ba uli kele baru ya uzi la kele baru ya onde la kele bando ya ose la kele baru ya udeni benako dembinako zimeningalu Etabule wasoko la boy Dubili benanzo, ye dabore candoli benecango lingelicato, ye wato belecalo, semela cole belingado, yaharu belecado, yahalo valecaro, ye gango leucado, yacudo gauchago, resambo leosonco, la benaco de nangodo, bailo hayo tengo laço, cailongado penungazo. Tebele sebela kude na kondo bailu kuza tembu ligele garu likagu ligele gaju wasanku ni meningada wasanku ni meningada wasaku di bilikaru dimbela kule belasa utabela oseka dibida udigeni garu Bela udi kulasa kele bela udi kele gara wasawe sawatela kozemba wale kele gela yeta ole kele garu yeta ujimbele kazo yeka gudimbali kanzo yegangu dimbani kazo yefawo tabela ko debela gudibini gadu ay pola pole sapo de l'angolesha. Est-ce que toi tu as vu lui quand il est arrivé? Non, je ne l'ai pas vu, il est descendu devant moi, je ne l'ai pas vu. Lui, il t'a vu quand il est arrivé. Ah bon? Il m'a vu. Et ouais, il t'a vu quand il est arrivé. Alors, tu l'as vu, il était là. Ouais. Et donc, tu es allé où? Directement là. Là, c'est quoi? Là, c'est là où je me suis rendu. Avec les terrains à cet endroit-là. Et donc, tu as fait un bond en avant. Un bond en avant qui t'a amené à ce qu'il m'a fait. Là où il y a la cuisse. Tu es arrivé à la cuisse, donc tu es arrivé au mollet. Et au mollet, c'était pour aller où?